אונז האלט מיר דא דף קי"א? יא, קי"א, זייער גוט. זאגט די הייליגע גמרא. so, מען האלט דא. מען האט נעכטן געזען א שאלה, א מחלוקת. וואס איז די הלכה ביי ירושת האם בנוגע די לאמיר מאכן א פיצי recap. די איש כי ימות איז דא א סדר נחלות וואס מען האט established, א זון, א טאכטער, די טאטע, די ברידערס, דאס האט מען שוין established, מען איז אדורכגעגאנגען די גאנצע שמועס, פיין. יעצט איז מען געגאנגען צו איינער וואס ירש'נט זיין מאמע. so וויאזוי ווייסט מען אז איינער ירש'נט זיין מאמע? מען ווייסט דאס פון א טאכטער וואס שטייט אז זי ירש'נט וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל. עס שטייט אז זי איז יורשת ממטות, כאילו פון צוויי נחלות. וויאזוי איז יורשת ממטות? איינס פון איר טאטע איינס פון איר מאמע. זי איז א איינציגע, זי איז א בת יחידה. אויב אזוי איז זי יורשת איר מאמע'ס נחלה, ווייל איר מאמע איז פון שבט יששכר, איר טאטע איז פון שבט זבולון. איז אזוי האט זי יורש געווען שתי נחלות. שטייט דא אז א טאכטער איז יורש איר מאמע. וויאזוי ווייס איך א זון איז יורש זיין מאמע? קל וחומר פון א טאכטער. א טאכטער איז די second אין די line, און זי איז יורש איר מאמע, קל וחומר א זון איז די first אין line, but די טאטע איז זיכער יורש פון די מאמע. איז אבער האבן אונז געהאט א שאלה צו מ'זאגט דיו אדער מ'זאגט נישט דיו. זאגט מען okay, so יעצט אז די גאנצע וועג וויאזוי דו ווייסט א זון איז יורש א מאמע איז מכח די טאכטער, איז זאל עס זיין שווה בשווה מיט די טאכטער, אדער זאג איך ניין, ממקום שבאתה, אזוי ווי ביי ירושת האב איז בן קודם לבת, איז אזוי דא אויך בן קודם לבת. דאס איז געווען די מחלוקת פון זכריה בן הקצב און ר' זכריה בן הקצב און די חכמים. פיין. און דערווייל האבן אונז געזען אז רב ושמואל על כל פנים לויט ר' נחמן פסק'נען ווי די חכמים אז א בן איז קודם לבת אפילו בירושת האם. גייען מיר זען נאך א מעשה, מ'האט געזען אפאר מעשות אין דעם ענין, מ'גייט זען נאך איינס. מסתמך ואזיל, דארט האלט מען, אזא זיבן אכט ניין שורות אין די bottom, קי"א עמוד א'. מסתמך ואזיל רבי ינאי אכתפיה דרבי שמלאי שמאי. so, איך מיין ער הייסט שמלאי, based אויף א אלטע יסוד אז יעדע מאל ס'איז דא א נאמען אין די גמרא וואס האט א שין איז עס א שין און נישט א סין, ווייל ס'וואלט געווען א סין וואלט געשטאנען א סמך. איז רבי ינאי האט זיך אנגעלענט אויף זיין שמש, יעצט א שיינע זאך אז רבי שמלאי וואס איז זיין שמש איז א איז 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 רב, meaning ער איז מוסמך, ס'איז נישט קיין joke, יא איז מ'רעדט פון א גרויסע מענטש, איז so so רבי ינאי גייט, ער גייט אויף די גאס, ער ליינט זיך אן אויפן גבאי, וואס איז רבי יהודה נשיאה לאפיה? רבי יהודה נשיאה, דער באקאנטער רבי יהודה נשיאה, א אייניקל פון רבינו הקדוש, רבי יהודה נשיאה קומט קעגן אים. נו, אמר ליה, בר איניש דאס לקבילנא, דער איד וואס קומט קעגן אונז, הוא יאה, א וואוילער איד, וגילתיה יאה, און ער גייט א שיינע טלית. so וואס מיינט ער גייט א שיינע טלית? ער גייט אנגעטון ווי א חסידישע איד, כלומר טלית של תלמידי חכמים. ער גייט ער גייט ער גייט אנגעטון א טלית של תלמידי חכמים, פיין, ער איז א וואוילער איד, און די אמת איז, ס'איז דא א גמרא אין, ווי איז די גמרא? אפשר סנהדרין אדער, כ'מיין סנהדרין, אז די גמרא רעדט דארט וועגן א איינער וואס באקומט א פאסטן פון רבנות וואס איז נישט ראוי לו, איינער וואס באקומט סמיכה און איז נישט ראוי לסמיכה, איז חזל זאגן אז ס'איז א מצוה אים מבייש צו זיין, ס'איז דא איינער וואס איז סמוך, יעצט סמיכה, מ'האט יעצט גערעדט וועגן סמיכה, סמיכה איז נישט קיין joke, סמיכה איז נישט אזוי ווי היינט יורי יורי יודן יודן, סמיכה מיינט ער האט אמת א כח צו פסק'ענען שאלות, עס איז עכט מחייב, so די גמרא זאגט אז אויב מ'געבט סמיכה פאר איינער וואס איז נישט ראוי פאר אים איז א מצוה אים מבזה צו זיין, און ס'איז א מצוה צו רופן זיין זיין מען זאל רופן זיין טלית וואס ער גייט, ער גייט א חלוקה דרבנן יא? ער גייט א פראק, ער גייט נישט סתם, עס איז א מודעה של חמור, מען קוקט אן ווי א מודעה של חמור, עס קען זיין פארקערט, דאס האט געמיינט דא צו זאגן אז ער איז א חשוב'ע איד און האט ער גייט א טלית, דאס מיינט דער רשבם צו זאגן, הוא נאה לשמך אתה נאה לו לשמך, בקיצור ס'פאסט, יא? פיין. כי מטא לגביה, ווען מ'איז אנגעקומען צו אים גששה, האט ער געטאפט זיין טלית, אמר ליה דין שיעורא כשק, אז דאס איז די שיעור פון א שק, עס איז דא א שק וואס, עס איז דא א minimum size פון א בגד וואס איז מקבל טומאה, עס איז דא א minimum size פון א שק וואס איז מקבל טומאה, עס איז אנדערע fabrics, אנדערע מיני צרכים, איז דא די שיעור, דאס איז ד' טפחים ד' טפחים, דאס איז די שיעור פון א שק. אגב, קען זיין דאס איז וואס ער מיינט ווען מען זאגט אז ס'איז א שיינע טלית, איז ווייל מ'קען ארויסלערנען פון דעם א הלכה, אפשר דאס געבט עס די יופי, איך ווייס נישט, דאס איז אפשר אביסל א בריסקע וועג פון עס אנקוקן, פיין. איז אמר ליה דיין תשורי כשק, בעי מיניה, שכוח רבי מאיר, מנין, פיין, איז יעצט איז זענען מיר געווארן דא פארקראכן. רבי יהודה נשיאה קומט קייגן רבי ינאי, רבי ינאי לענט זיך אן אין זיין גבאי, און זיי האבן א שמועס וועגן אים, וועגן זיין טלית, פיין, ער רירט אים אן, די ערשטע זאך ער טאפט אים זיין בגד, און ער זאגט אים אה, דאס איז די שיעור פון דאס, פיין. יעצט פרעגט רבי יהודה נשיאה צו רבי ינאי וואס איז עלטער פון אים און חשוב'ער פון אים, גראדע נישט חשוב'ער אין פאסטן אבער קען זיין חשוב'ער אין מעמד, אבער נישט מעמד, מעמד און פאסטן איז די זעלבע זאך, אבער חשוב'ער אלס ער איז עלטער פון אים אפשר, איז פרעגט רבי יהודה נשיאה פאר רבי ינאי'ן, זאג אזוי, מנין לבן שקודם לבת, בנכסי האם? יא. מנין לבן איז again רבי יהודה נשיאה פרעגט פאר רבי ינאי מנין לבן שקודם לבת בנכסי האם? אמר ליה איז דאס אונזער שאלה right? דאס איז אונזער שאלה וואס אונז זעמער busy. איז בן קודם לבת א מחלוקת רבי חייא בן הקצב און די חכמים אויב א בן איז בכלל קודם לבת בנכסי האם? אמר ליה דכתיב מטות מקיש מטה האם למטה האב מה מטה האב בן קודם לבת אף מטה האם בן קודם לבת דאס איז מיר נעכטן געזען אז די תנא קמא די סיבה פארוואס ער זאגט נישט דיו, לכאורה וואלט מען דא געדארפט זאגן דיו, און בעצם וואלט א בן און בת געדארפט זיין שווה בשווה בנכסי האם, ווייל מען לערנט ווייל מען לערנט בן ארויס פון א קל וחומר פון בת, און דיו לבא מן הדין להיות כנידון, קען בן נישט זיין שטערקער פון בת, האט די גמרא געענטפערט נעכטן די תנא קמא האלט אז די תנא קמא האלט בעצם בכל התורה כולה דיו, ווייל דיו איז דאורייתא, נאר דא איז דא א היקש מטות, מקיש מטה האם למטה האב. אמר ליה, פרעגט רבי יהודה נשיאה צוריק פון רבי ינאי, אי מה מטה האב בכור נוטל פי שניים, אף מטה האם בכור נוטל פי שניים, איז דאס איז בעצם א זאך וואס אונז יעדער איינער ווייסט, אז דער גאנצער דין פון פי שניים איז נאר בנכסי האב, בנכסי האם באקומט א בכור נישט קיין פי שניים, פרעגט רבי ינאי, פרעגט רבי יהודה נשיאה, איז ממקום שבאת, לכאורה דו זאגסט דאך דו אז דו האסט אזא געוואלדיגע היקש, אויב דו האסט אזא געוואלדיגע היקש, זאל אויכעט א בן נעמען פי שניים מנכסי האם, ווייל ווי אזוי ווייסט א בן איז נוטל פי שניים מנכסי האם פון, ווי אזוי ווייסט א בן קודם פון מטות, מטות זאגט אז איך import אלע דיני ירושה פון נכסי האב צו נכסי האם, איז אויב אזוי import אויכעט דיני פי שניים. אמר ליה לשמעיה, זאגט רבי ינאי דרייט זיך צום גבאי און זאגט גוט נעם מיך אוועק פון דא, לית דיין צבא למילף, ער וויל נישט לערנען, ער איז א דריי קאפ, לאמיר דא גיין, ער מאכט מיך משוגע, לאמיר גיין ווייטער. okay, פיין, זענען זיי ווייטער געגאנגען, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עד כאן המעשה. זאגט די גמרא okay, למעשה טעמא מאי? וואס איז טאקע פשט אז א זוהן איז נישט באקומט נישט קיין פי שניים מנכסי האם? אמר אביי אמר קרא בכל אשר ימצא לו ולא לה. שטייט אין פסוק כי הבכור בשן השני יגד לו פי שניים בכל אשר ימצא לו אשר ימצא לו. וואס הייסט בכל אשר ימצא לו? אז די טאטע די טאטע האט לו, אה, לו ולא לה. די פסוק זאגט א ווארט לו. זאגט די גמרא ואימא הני מילי דו ווייסט וועלכע בכור נעמט נישט פי שניים מאמו? דאס איז א בכור וואס איז א בכור מאביו און ער איז טאקע נישט קיין בכור מאמו. למשל, הני מילי בחור שנשא אלמנה. א בחור וואס האט חתונה מיט די אלמנה, זיי האבן געהאט א בכור, איז דער בכור איז א בכור לאביו, ער איז נישט קיין בכור לאמו ווייל זי האט קינדער פון א previous marriage. איז יעצט אזא בכור זאג איך בכל אשר ימצא לו, איז אז ער האט נאר נעמען ירושה פון זיין טאטע נישט נעמען ירושה פון זיין מאמע. פארוואס גייט ער נישט נעמען ירושה פון זיין מאמע? ווייל ער איז נישט די בכור פון זיין מאמע. okay? איך פיל ווי די עולם איז נישט מיט מיך. דו ביסט אויף צוויי אנדערע phones. Again, again, לאמיר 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 focus ן א מינוט. אונז וויל מיר וויסן ווי אזוי ווייס איך אז, נישט איך ווייס, פארוואס? פארוואס נעמט א בכור נישט פי שניים פון זיין מאמע'ס ירושה. זאגט די גמרא בכל אשר ימצא לו ולא לה. זייער גוט. זאגט די גמרא, איך קען זיך עקשנ'ען און זאגן אז דאס איז נאר ביי א בכור וואס איז טאקע נישט קיין בכור פון זיין מאמע. איז וועגן דעם meaning אזוי, ער איז א בכור לאביו, א בחור שנשא אלמנה, האסט א בכור לאביו ולא בכור לאמו, און ממילא באקומט ער נישט ירושה פון זיין מאמע. אזוי איז בכל אשר ימצא לו. זאגט די גמרא, אבער אבל בחור שנשא בתולה, הכי נמי דשקיל פון די מאמע'ס ירושה אויך פי שניים. אמר רב נחמן בר יצחק אמר קרא, ראשית אונו, אונו ולא אונה. ראשית אונו, אונו מיינט די כח, א בכור איז די ערשטע כח פון זיין טאטע, יעקב זאגט פאר ראובן, ראובן בכורי אתה כוחי וראשית אוני. איז איז ער ער איז די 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 ראשית אונו, איז ראשית אונו ולא אונה, נישט איר ערשטע כח, זיין ערשטע כח. לא משפט הבכורה, יא דאס איז די לשון הפסוק, ראשית אונו, לא משפט הבכורה. די גמרא ההיא מיבעי ליה לבא אחר נפלים דליהוי בכור לנחלה, פארוואס מי שליבא דבעליו יצא שאין ליבא דבעליו? ווי אזוי, ס'איז דא א הלכה אז וואס אויב איינער געהאט א נפל נאך א נפל, לא עלינו געהאט פיר נפלים איינער נאך די צווייטן, די קינדער האבן נישט גע last, זענען געווען קראנקע קינדער, meaning א נפל מיינט א קינד וואס האט נישט קיין chance צו לעבן, meaning א קינד וואס שטארבט within a certain period פון birth, איז אזא קינד איז איז זאגן אונז אז ער האט קיינמאל נישט געקענט לעבן, און נאכאמאל, א קינד וואס ווערט געבוירן קראנק, terminal illness, אפילו ער לעבט מער פון 30 טעג, עס נישט טוישן זיין status, ער בלייבט א נפל, אזוי מיין איך, כמעט זיכער. אבער א קינד וואס שטארבט within די ערשטע 30 טעג, איז זאגט מען אז ער האט די נפל, ער האט נישט געקענט לעבן, און ממילא איז די ער וועט נישט שטערן זיין נעקסטע ברודער פון באקומען פי שניים. יא so די נעקסטע וואס גייט, לאמיר זאגן לא עלינו ולא עליכם, איז דעמאלטס איז שוין נישט נוגע צו קיינער פון אונז, אבער איינער האט די ערשטע די ערשטע קינד, מיניג חלילה ס'איז נוגע אבער איך זאג לאמיר זאגן עס איז איינער האט א קינד, און די קינד איז די קינד לעבט א יאר, און נאך די קינד לעבט א יאר איז שטארבט ער, און נאכדעם קומט א, און נאכדעם האט ער א צווייטע זון, איז דעמאלטס, דעמאלטס דעמאלטס איז ער נישט קיין בכור לנחלה, אבער אויב איז געווען א נפל, און איז דעמאלטס די צווייטע ברודער יא א בכור ל פארוואס? ווייל איך זאג ראשית אונו, וואס מיינט ראשית אונו? אז אונו איז מלשון אונן, יא, לא יכלתי באוני ממני, ווען מען האט צער, איז די צער וואס איינער האט אויף א בן קיימא איז זייער אנדערש ווי איינער האט אויף א נפל, ווייל א בן קיימא, יעדער פארשטייט, ער לעבט לענגער, עס איז אנדערע, ס'איז אנדערע situation, איז ממילא איז ראשית אונו מיינט אז די ערשטע וואס זיין טאטע גייט האבן צער, meaning עקסטערע צער ווען ער דאס, איז ער איז א בכור. און וועגן דעם איינער וואס איז נישט בגדר אונו, ווייל ס'איז אין לב אביו דוה עליו, איז ער, ער איז נישט אין די גאנצע סוגיא פון דאס. די גמרא איז אונו ולא אונה, אויב די ווארט אונו איז נישט איבעריג, ווייל איך דארף אים האבן, איז אזוי, אונז האמיר געזאגט אז לו ולא לה, אונז האבן אנגעהויבן אונזער אונזער quest, האבן אונז אנגעהויבן אזוי, לא משפט הבכורה, לו ולא לה. פיין. יעצט, די, זאגט מיר די גמרא ניין, דאס איז נישט איבעריג ווייל דאס איז נישט איבעריג, דאס זאגט דיך גארנישט, ווייל איך קען איינזעצן די פסוק ביי בחור שנשא אלמנה. זייער גוט. אונו, אונו ולא אונה. זאגט די גמרא דו קענסט נישט, אונו איז נישט איבעריג ווייל און דארף מיך קומען זאגן אז בא אחר נפלים איז א בכור. זאגט די גמרא, ההוא מיבעי ליה לבא אחר נפלים דליהוי בכור לנחלה מי שליבו דוה עליו, יצא שאין ליבו דוה עליו, און די key ווארט איז אונו, בלשון לא יכלתי באוני ממני. גמרא אם כן, לימא קרא כי ראשית און, מאי אונו שמע מינה תרתי. דא אונו ולא אונה, די ו' וויין. גמרא ואכתי אימא, הני מילי אלמן שנשא בתולה. אז ווען ווען וועלכע בכור איז נישט יורש פון די מאמע, דאס איז א בכור וואס איז נאר א בכור לאמו און נישט בכור לאביו, איז אביסל הפוך על הפוך, אבער די ווארט איז וואס פשט אזוי, בחור שנשא בתולה איז יורש פון די טאטע פון די מאמע, ביידע עקסטער געהעריג. יעצט, איינער וואס איז נישט יורש, קען זיין ס'איז דא א בכור וואס היות ער איז נישט יורש פון זיין טאטע ווייל ער איז נישט דער בכור פון זיין טאטע, איז ער שוין נישט קיין בן ירושה, איז אויב אזוי ער וועט נישט יורש זיין פון זיין מאמע אויך נישט. meaning אזוי, איך האב איין מיעוט אין די תורה, אונה, די איבעריגע ו' אונו ולא אונה, און יענץ זאגט מיך אז מ'איז נישט יורש פון די מאמע'ס ירושה, זאג איך ניין, דאס איז נאר איינער וואס ער איז נישט א בכור לאביו, און היות ער איז נישט בכור לאביו איז ער בכלל נישט אין די פרשה פון ירושה. איז אויב אזוי איז בנוגע אמו אויך נישט. אבער א בחור שנשא בתולה וואס איז יורש פון די טאטע, העט יורש זיין פון די מאמע אויך, איז פערפעקט. זאגט די גמרא, אלא אמר רבא אמר קרא לא משפט הבכורה משפט הבכורה לאיש ולא משפט הבכורה לאשה. שטייט לא משפט הבכורה, איז נישט בכל אשר ימצא לו, בכל אשר ימצא לו רעדט טאקע פון די טאטע. לא משפט הבכורה, די סיבה וואס די גמרא האט נישט פריער געברענגט די פסוק איז ווייל מ'רעדט בכלל נישט פון די טאטע דארט. לא משפט הבכורה מיינט מ'רעדט פון די קינד, אז די קינד, לא, דער בכור בן השנואה, ער האט די משפט הבכורה. אבער וואס איז א חילוק? ס'איז דא א לא, מ'קען עס ארויסלערנען, און דער לא, לא משפט הבכורה גייט מיינען דא אז לו ולא לה, און finished. אה ניין, דאס איז א beautiful לימוד. אה דאס איז א gorgeous לימוד. ווייל טראכט אריין, וואס מיינט לא משפט הבכורה? wow דאס איז א שיינע לימוד. יא, אבער הער, וואס שטייט דארט אין די פרשה פון די בכור בן השנואה און די בכור בן הדעס? די בכור בן השנואה זענען ביידע, און די בכור בן האהובה זענען ביידע א בכור לאמו, לאמותיהם, right? ווייל ער ער איז א בכור צו זיין מאמע, ער איז א בכור צו זיין מאמע. יעצט ווען איך זאג אז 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 לא משפט הבכורה, אז די בכור בן השנואה האט א משפט הבכורה, איז דא דא עפעס א עקסטערע גילוי אז א בכור לאמו איז נישט קיין שום שיקול אין איר, מען רעדט טאקע ווי נישט פון די טאטע, אבער ס'איז דא דא א עקסטערע punch אין דעם אז מען רעדט פון איינעם וואס איז א בכור לאמו, אבער איך זאג אז ער איז נישט קיין בכור, נאר די בכור נאר די בכור בן השנואה וואס ער איז א בכור לאביו איז א בכור, אבער די בכור בן האהובה וואס ער איז א בכור טאקע לאמו, ער איז בכלל נישט קיין בכור. קען זיין דאס וואס די גמרא מיינט זאגן, דעמאלטס איז טאקע א שיינע זאך. Beautiful. גיימער ווייטער. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ווייטער. פיין, איז וואס האבן אונז יעצט געלערנט? אז דא א ענין, איז דא א מחלוקת רבי חייא בן הקצב און די חכמים, אויב א איש את אמו איז יורש שווה בשווה מיט זיין שוועסטער אדער א בן קודם לבת און אזוי טאקע די הלכה אזוי ווי רב און שמואל אזוי ווי רב נחמן, און נאכדעם האבן מיר אריין א שאלה וואס מען גייט לערנען מער באריכות שפעטער אין די פרק, אז ווען עס קומט צו פי שניים אז א בכור באקומט נאר פי שניים פון אביו און נישט פון נכסי אמו. ווייטער די נעקסטע סוגיא. שטאנען אין די משנה, והאיש את אשתו. אז א איש איז יורש את אשתו און נישט vice versa. Right? א איש את אשתו איז נוחל ולא מנחילין. דאס מיינט אז ער איז ירשנט זיין ווייב און זיין ווייב ירשנט אים נישט. זאגט די גמרא ווי ווייס איך דתנו רבנן ולא תנו רבנן שארו זו אשתו. מלמד שהבעל יורש את אשתו. אה, שארו. שארו איז אשתו. איז אויב אזוי איז וירש אותה. יעצט די פראבלעם איז אז אויב שארו איז אשתו האבן מיר א גרויסע פראבלעם, און דאס גייט די גמרא פרעגן אין בערך 10 seconds, אז וואס שטייט אין די פסוק אז שארו הקרוב אליו גייט ירש'ענען, so אויב שארו איז אשתו, אזוי ווי איך ווייס שאקס איז וואוינען אנדערע אנדערע זאכן אז שארו איז אשתו, איז אויב שארו איז אשתו שטייט דא פונקט פארקערט, שטייט אז די שאר איז יורש די מענטש, איז אויב אזוי איז דאך א ביטערע קשיא. איז אבער לאמיר דא ווארטן. שארו איז אשתו מלמד שהבעל יורש את אשתו יכול אף היא תירשנו, וואלט איך געוואלט מיינען אז זי ירש'נט אים אויך, תלמוד לומר וירש אותה הוא יורש אותה ואין היא יורשת אותו. פיין. שטייט וירש אותה אז זי ירש'נט אז ער ירש'נט איר, וירש אותה. יעצט די אותה נארמאל אין די פסוק מיינט די נחלה. אבער וירש אותה, פיין. איז מיינט אז ער ירש'נט איר און נישט vice versa. זאגט די גמרא אבער רבונו של עולם והא קרא לאו הכי כתיבא. אין פסוק שטייט פונקט פארקערט, אין פסוק שטייט אז שארו הקרוב אליו איז וירש אותה, עס קומט אויס די שארו איז די יורש, נישט די, איז אויב שארו איז די אשתו קומט אויס פארקערט, אין פסוק שטייט אז די שארו די ווייב איז יורש, און נישט אז די מאן איז יורש זיין ווייב. איז אמר אביי תירוץ הכי. יעצט פאר מען קוקט אביי, מען קוקן אין די עוז והדר, קוק דא פסוק ב' אין עוז והדר, ואם אינו אחים לאביו, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו ממשפחתו, so מען געבט עס פאר שארו הקרוב אליו ממשפחתו, וירש אותה, און ער גייט איר ירש'נען, יא ער גייט ירש'נען דער נחלה. So קוק וואס אביי טוט מיט די פסוק. אביי האלט איין פינגער אויף יענע פסוק און איין פינגער אין די גמרא. קוק וואס אביי גייט טון מיט די פסוק. ונתתם את נחלתו לקרוב אליו, שארו וירש אותה. Okay? So וואס ער טוט דא איז, ער scramble ט ארום די פסוק. וואס ער טוט אזוי, ער import די קרוב אליו פאר שארו. ער זאגט אזוי, ער skip ט, skip ט די ווארט שארו. ונתתם את נחלתו לקרוב אליו, so ער נעמט די למד און ער נעמט ארויס די ווארט שארו, און ער skip ט, ער גייט אזוי, ונתתם את נחלתו לקרוב אליו, שארו וירש אותה. So אזוי. פון וואס אז דאס איז קרוב אליו לערנט מיך ארויס א דין קרוב קרוב קודם. שארו וירש אותה מיינט אז די ווייב בין איך busy ווי ירש'נען. יא. Perfect. שארו וירש אותה. איז all you have to do איז מ'דארף מאכן אביסל שניידן, אביסל butchery, און ביסטו גוט. אבער רבא זאגט אז ס'איז צופיל butchery פאר מיין taste, אמר רבא סכינא חרופה מפסקי קראי, דו צוטיילסט פסוקים מיט אזעלכע מעסערס, דאס איז נישט קיין הפקר, מ'קען דאס נישט טון. Meaning דו רוקסט ארום ווערטער פון איין זייט צום צווייטן, אלא אמר רבא, הכי קאמר. ונתתם את נחלתו, את נחלת שארו לו. Okay, לאמיר זען וואס רבא האט געטון. So וואס טוט רבא? קומט צוריק צו די פסוק. ונתתם את נחלתו. ניין, נעם אראפ די ו' פון נחלתו. נעם אראפ די למד פון לשארו, so ונתתם את נחלת שארו הקרוב אליו, wow gorgeous, ונתתם את נחלת שארו לו הקרוב אליו, וואס האט ער געטון? ער האט גענומען די למד מיט די ו' און ער האט זיי צוריק גענוצט נאכאמאל, so ער האט נישט סתם געבוטשערט, ער האט צוריק גענומען, צוריק געגאנגען צו די cutting floor, און ער האט אויפגעהויבן זיין pieces, און ער האט זיי צוזאמגעשטעלט, און יעצט האט ער א beautiful sentence. און רבא האלט אז די butchery דאס איז acceptable, ווייל דו גייסט scramble ען די ווערטער און דו גייסט צוריק אויפהייבן די loose ends, דאס מעגסטו טון. אבער נישט אויפהייבן די loose ends און רוקן ווערטער פון איין זייט פסוק צום צווייטן, טארסט גארנישט רוקן. קענסט נעמען אפאר אותיות און זיי רוקן, אבער קענסט נישט רוקן קיין גאנצע ווערטער, דאס טאר מען שוין נישט טון. אה, so רבא האלט נישט אזוי. איז רבא האלט, איז ווי די גמרא זאגט, קסבר גוררין ומוסיפין ודורשין. אז דו קענסט אראפנעמען און נאכדעם עס רוקן און מוסיפין ודורשין. גוררין ומוסיפין ודורשין, דאס מעג מען יא טון. איז וואס? יא, יא. איז לאמיר זעהן. איז איז קלאר ווי די חילוק צווישן ווי רבא געטון און ווי אביי געטון? נאכדעם זיי ביידע butcher ען די פסוק. ווייל ס'נישט דא קיין וועג ארום דעם. ווייל די פסוק שטייט גאנץ קלאר אז די שאר איז דער וואס ירש'נט און דאס איז א גרויסע פראבלעם. און מיינט וואס מ'דארף טון איז, איז אביי נעמט די ווארט שאר און רוקט עס אראפ, און רבא נעמט די למד מיט די ו', ער שטעלט זיי צאם, גראדע די למד מיט די ו' איז נישט אזוי שלעכט, ווייל די למד ו' שטייען ממש איינער לעבן דעם צווייטן. יא, אבער די חילוק איז זיי שטייען אין די wrong order, okay fine. איז, fine. זי מרא והאי תנא מייסלא מלכא. איז על כל פנים, אונז ווייסן מיר אז א מאן ירש'נט זיין ווייב נישט vice versa. ווי אזוי ווייס איך עס? quite flimsy ראיות, אבער אביי ורבא, ווי אזוי מען butcher ט די פסוק, מיט וואסערע סכינא חריפה מען קען דא נוצן צו שניידן די פסוק. פיין. יעצט זאגט די גמרא, לאמיר זען. און דאס גייט אונז נעמען ממש א גאנצע עמוד, גייט פארן א מחיה. לאמיר זען. שטייט אזוי. והאי תנא מייתי למחר דתניא וירש אותה מלמד שעל בעל ירש אשתו דברי רבי עקיבא שטייט וירש אותה וירש אותה איז די זעלבע לימוד וואס מ'האט פריער געזען שארו מיט וירש אותה וירש אותה זאגט אונז אז נאר די מאן איז יורש די ווייב נישט vice versa און דאס איז די לימוד וואס מ'האט פריער געזען און רבי עקיבא האלט גוררין ומוסיפין ודורשין אזוי ווי רבא לאמיר זאגן רבי ישמעאל אומר אינו צריך איך דארף נישט butcher ן איך דארף נישט טון הרי אומר וכל בת ירשת נחלה ממטות בני ישראל לאחד ממשפחות so ער גייט דא ברענגען דריי פסוקים וואס שטייען בנוגע די, אונז האבן נעכטן געזען אז בנות צלפחד האבן געהאט א פראבלעם, די נשיאים זענען געקומען צו משה רבינו זאגן אז גייט זיין צרות, זיי קומען אריין אין אונזער שבט און זיי גייען דא אוועקרוקן אלע די נחלות צו די מענטשן וואס זיי גייען חתונה מיט, זאגט משה רבינו אז כל בת ירשת נחלה איז לאחד מבני משפחתו, מען דארף חתונה האבן מיט אירע פון די משפחה, מיט פון די אייגענע שבט. ווען דו גייסט יורש זיין פון דיין שבט, דארפסטו חתונה צו האבן פון איינעם פון דיין שבט, אזוי גייסטו נישט ולא תסב נחלה ממטה מטה אבותם, זאלסט נישט אוועק נעמען א מטה א חלק פון די מטה פון דאס. יא, ס'איז פארשטענדליך? איינער וואס האט נאר טעכטער און זיין טעכטער גייען ירש'נען, זאל יעצט, פארוואס? וואס איז די פראבלעם? וואס גייט דא געשען? ווי אזוי גייט דער נחלה גיין פון שבט שמעון צו שבט זבולון? ווי אזוי גייט עס געשען? אה, ווייל לכאורה ווייל זי גייט שטארבן און די מאן עט אוועק נעמען די נחלה פון איינער צום צווייטן, זעסטו דא אז א מאן ירש'נט זיין ווייב, ווייל אויב נישט וויאזוי גייט די נחלה, וויאזוי גייט די קאץ אריבער די וואסער? זעסטו דא אז א מאן ירש'נט זיין ווייב. יעצט וואס איז obviously ממש common sense, איז דאס איז בכלל נישט קיין ראיה, ווייל ס'דא זייער א גוטע אנדערע alternative וויאזוי די נחלה קען אריבער גיין אן די מאן זאל ירש'נען און די זון ירש'נט. ווייל ווייל לאמיר זאגן די מאן ירש'נט נישט זיין ווייב, אבער די זון ירש'נט, איז אויב אזוי איז אוודאי וועל איך זאגן איז איז אזוי גייט עס אריבער. איז דא זייער א אנדערע possibility ווייל דארפסט פארשטיין א זון איז זיין טאטע'ס שבט, איז אויב א זון איז זיין טאטע'ס שבט איז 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 potentially די זעלבע פראבלעם אן דעם האסט קיין שום ראיה פון די איסור. so לאמיר זען. זאגט די גמרא, רבי ישמעאל זאגט ווי אזוי ווייס איך ירושת הבעל? אינו צריך, איך דארף נישט דעם מקור ווי ירושת הרי הוא אומר וכל בת ירשת נחלה ממטות בני ישראל לאחד ממשפחות אז פון פון איר טאטע'ס שבט דארף זי חתונה האבן. בהוספת הבעל הכתוב מדבר. איז אויב אזוי ווייסטו אז א מאן ירש'נט ווייל די מאן איז דער וואס נעמט די נחלה פון איין פלאץ צום צווייטן ואומר איך האב נאך א ראיה שטייט דארט נאך א פסוק ולא תסוב נחלה מבני ישראל ממטה אל מטה אז ס'זאל נישט אריבערגעצויגן ווערן א נחלה פון א מטה צום צווייטן איז וויאזוי גייט עס אריבער? ווידער דורך הוספת הבעל ואומר איז דא נאך א פסוק ולא תסוב נחלה ממטה למטה אחר עס שטייט דריי מאל אין די פרשה אז מען זאל נאר חתונה האבן מיט איינעם פון די שבט אזוי די די טאכטער וואס ירש'נט זאל נישט אריבערפירן א נחלה פון שבט שמעון וואס איז איר טאטע שבט צו שבט זבולון וואס איז איר מאן שבט וויאזוי גייט עס אריבער דורך דעם וואס זי שטארבט און איר מאן ירש'נט איר אויב אזוי זעסטו דריי פסוקים ווי אזוי יא ואומר נאך א פסוק ואלעזר בן אהרן מת אלעזר בן אהרן איז געשטארבן ויקבור אותו בגבעת פנחס בנו און פנחס זיין זון פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן האט געהאט א נחלה און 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 ער האט באערדיגט זיין טאטע זיין אייגענע נחלה. איז ווי אזוי, פרעגט פרעגט די פרעגט רבי ישמעאל, וכי מנין לפנחס שלא היה לאלעזר, ווי האט פנחס א חלק אין ארץ ישראל וואס האט נישט באלאנגט פאר אלעזר? מען באקומט דאך זאכן בירושה, אה, אלא מלמד שנשא פנחס אשה ומתה וירשה. יעצט ווייטער, ס'איז דא זייער א אנדערע alternative. די alternative איז אז זיין מאמע איז געשטארבן און געירשנט זיין מאמע'ס נחלה. איז זיין מאמע געווען פון שבט? יעדער ווייסט ווער זיין מאמע איז, זיין מאמע איז געווען נחשון בן עמינדב'ס שוועסטער. איז זיין מאמע געווען שבט יהודה. איז אויב אזוי איז וואס? איך זאג דיך, ווער זאגט דיך אבער? איז דאך דא א פשוטע alternative. אז א מאן ירשנ'ט נישט, און ער האט געירשנט זיין מאמע, ווי אזוי האט זיין מאמע געהייסן? אלישבע, און ער האט געירשנט אלישבע, און און דאס. זאגט די גמרא, אה פיין, על כל פנים אונז האלט מיר נאך אין די ברייתא, דערווייל אונז האמיר פינף ראיות, ואומר וסגיב הוליד את יאיר, און והיה לו עשרים ושלש ערים בארץ הגלעד, איז דער סגיב, איז די יאיר האט געהאט twenty three cities אין ארץ הגלעד. יעצט, וכי מנין ליאיר שלא הוליד סגיב? ווי אזוי האט יאיר twenty three שטעט וואס באלאנגט נישט פאר סגיב? אלא מלמד שנשא יאיר אשה ומתה וירשה. גמרא מאי ואומר, וואס ברענגסטו מיך פינף ראיות? זאגט די גמרא, וכי תימא בתיבת הבן קא קפיד, דאס איז די elephant אין די room, אז דו ברענגסט דא פינף ראיות וואס אלע שטייען אויף הינער פיס, ווייל סוף כל סוף וואס איז דיין גאנצע ראיה? ווי אזוי האט ער א נחלה וואס די טאטע האט נישט? פארוואס איז א טאכטער מתה בנחלה? זאג איך דאך זייער פשוט, נישט ווייל איר מאן האט, נישט ווייל די מאן האט געירשנט זיין ווייב, נאר ווייל די זון גייט ירשענען זיין מאמע און אזוי זאל יעצט אריבערגיין. זאגט די גמרא, ניין. איז אזוי, וכי תימא בתיבת בן קא קפיד קרא, אבל בעל לא ירש, תא שמע, ולא תשא ונחלה לבני ישראל ממטה אל מטה, האב איך נאך א פסוק. נאך צוויי פסוקים איז וואס דארפסטו צוויי פסוקים מיט די זעלבע זאך, על כרחך מען רעדט אויך פון הסבת הבעל. זאג מיר וכי תימא לאו ראוי בלאו ועשה, אבער קען זיין, ניין, איך וויל, ס'איז דא א סיבה, מיין איך אזוי, פון דעם אז ס'איז איבעריג, די פסוק זאגט מיך גארנישט, די פסוק זאגט מיך גארנישט, קומט ער מיך זאגן ירושת הבעל. זאג מיר עס איז נישט איבעריג, ווייל קען זיין איך וויל איין לאו אז מ'טאר נישט חתונה מיט א אנדערע שבט, און איין עשה, זאל זיין א לאו מיט א עשה, ביידע זאלן ביינדן די טאכטער פון חתונה מיט איינעם פון איר אייגענע שבט. תא שמע לא תשא ונחלה מטה למטה אחר. וכי תימא לאו ראוי בשני לאווין ועשה, איך וויל זיין צוויי לאווין, איי וואס איז די משמעות פון צוויי לאווין, קען זיין צוויי לאווין ס'קען זיין טויזנט לאווין. איז דאס פרעגט תוס', אבער אבער וואס ער זאגט איז, קיצור, איין תוס'. וואס איז די צוויי לאווין? וואס איז די צוויי לאווין? צוויי לאווין? וואס מיינט דאס? אייביג ווען מ'זאגט ס'דא א לאו ועשה הער איך. לאו ועשה איז דא א משמעות עפעס זאל זיין סיי א לאו מיט סיי א עשה. אבער צוויי לאווין? וואס איז די חילוק זאגסט מיר צען מאל? דאס מיינט א איבעריגע זאך, right? צוויי לאווין איז. אבער די גמרא איז זייער uncomfortable מיט מיט ירושת הבעל, און וועגן דעם אויב you absolutely האסט נישט קיין ראיה הונדערט פראצענט גיי איך עס אוועקמאכן. די גמרא וכי תימא לאו ראוי בשני לאוין ועשה תא שמע ואלעזר בן אהרן מת וכי תימא אלעזר הוא דנשא אישה ומתה וירשה פנחס גראדע ס'קען נישט זיין אלישבע ווייל אלישבע האט געהאט ברידערס אבער אבער theoretically אלעזר האט געהאט א אנדערע ווייב ניין ס'איז נישט אמת אונז ווייסן מיר ווער פנחס'ס מאמע איז so איך ווייס נישט ווי אזוי אלישבע האט באקומען א נחלה אבער וואס יא סתם ס'איז א גוטע קשיא כ'האב נישט געטראכט דערפון ווי באקומט אלישבע א נחלה בכלל okay anyway איז איז לאמיר זאגן ער האט געירשנט פון די מאמע'ס זייט meaning פנחס האט געירשנט מיט די מאמע נישט אלו נישט נישט פנחס האט געירשנט מיט זיין ווייב תא שמע סגיב הוליד את יאיר וכי תימא התם נמי הכי הוא עס איז געווען די זעלבע זאך אז יאיר איז סגיב די זעלבע שפיל אם כן תרי קראי למה לי meaning אזוי וואס גייט מיך אן אז א פלוני יאיר האט געהאט 23 שטעט מה נפקא מינה איז בשלמא אויב ס'שטייט דא אז אז א מאן איז ירש'נט זיין ווייב, און יאיר האט געירש'נט זיין ווייב און אזוי האט ער באקומען די 23 שטעט הער איך, אבער אויב נישט, דער יאיר איז נישט אזא important מענטש פאר כלל ישראל'ס history, וואס דארף מען אים האבן? meaning וואס דארף מען האבן די גאנצע מעשה? איז אויב אזוי, סוף כל סוף זענען מיר אונז אנגעקומען נאך פינף פסוקים, זענען מיר אונז אנגעקומען צו איין פלאץ ווי דארט קומט ארויס א ירושה הבעל, ווייל אויב נישט מאי קא משמע לן. אמר ליה רב פפא לאביי, ממאי? דילמא, לעולם אימא לך בעל לא ירש. איך זאג דיך לאדם, א מאן ירש'נט נישט. וקרא בתיבת הבן, כדשנינן. און דער תירוץ ווי דו האסט געוואלט אוועק מאכן די גאנצע צייט, איז איז staring אין your face. נישטא קיין, דו האסט קיין שום ראיה דא. ווייל פונקט אזוי ווי א מאן קען אוועק נעמען, עס קען זיין א מאן ירש'נט נישט זיין ווייב, א זון ירש'נט זיין מאמע, און דער זון האט אוועק גענומען די נחלה דורך דעם וואס דער זון איז משבט יששכר, די מאמע פון די זון איז משבט יששכר, די מאמע שבט יהודה, האט דער זון אוועק גענומען די מאמע'ס נחלה. און ויאיר, און דאס איז א תירוץ וואס וועט cover ן אלע bases פון פריער, ויאיר דזבין מזבן, פרעגסט מיך וויאזוי יאיר האט עס באקומען, יאיר האט עס באקומען א ירושה וואס האט געירשנט זיין ווייב, האט געירשנט זיין מאמע, איז ער, ניין יאיר האט געקויפט, וואס איז די חילוק, ער האט געקויפט, ער קען נישט קויפן, ער האט געקויפט 23 שטעט, און פנחס נמי דזבין מזבן, פנחס האט אויך געקויפט. איז זאגט ער ניין, עד כאן. אמר ליה פנחס לזבין מזומן למצות אמרי, דאם כן נמצאת שדה חוזרת ביובל, ונמצא צדיק בקבר שאינו שלו. ווייל וואס גייט געשען? לאמיר זאגן פנחס האט געקויפט א שטיקל קרקע, און ער האט געקויפט א שטיקל קרקע, און און יעצט האט ער באערדיגט זיין טאטע אלעזר הכהן אין דעם שטיקל קרקע אין גבעת פנחס. די פראבלעם איז אז אין פופציג יאר גייט עס צוריק ביובל און עס גייט צוריק די original owner ונמצא צדיק קבור בקבר שאינו שלו. דאס איז א געוואלדיגע פראבלעם, א צדיק איז קבור אין א קבר וואס באלאנגט נישט פאר אים. ס'איז א שטיקל גניבה, כאילו ס'איז א פראבלעם, און קענסט אים נישט מפנה זיין, און עס איז א עוולה, איז אויב אזוי חלילה צו זאגן אז פנחס וואלט געלייגט זיין טאטע אין אזא position אז ער זאל ליגן אין א קבר שאינו שלו. fascinating זאכן גראדע בנוגע להבדיל אלף אלפי הבדלות, בערך נישט צו ווייט פון די תקופה, King Tut וואס איז מסתם די most famous pharaoh וואס איז דא, ווייל פשוט ווייל מען האט discovered זיין גאנצע קבר, די סיבה פארוואס מען האט discovered זיין קבר און עס איז געווען intact און עס איז נישט געווען grave robbers איז ווייל ער האט מען האט אים באערדיגט אין א קבר שאינו שלו, איז א ממש א absolutely fascinating זאך, ממש משוגענע מעשה, אבער דאס איז אויך די סיבה מסתם פארוואס ער איז געשטארבן אזוי יונג, ער איז געשטארבן צוואנציג יאר אלט, און מען האט אים באערדיגט אין די נארמאל וואלט ער געלעגן אין די Valley of Kings לעבן זיין טאטע. למעשה, מען האט געזוכט, מען האט נישט געטראפן, מען האט assumed בכלל האט קיינמאל נישט existed וועגן דעם, אבער לכאורה האט אים איינער געהאקט, מען האט אים ערגעץ באגראבן אין א corner, און עיין שם, absolutely fascinating history, אבער דאס איז א קאנצעפט פון איינער וואס איז קבור בקבר שאינו שלו, איז ס'איז א uncomfortable זאך לעולם ועד, ס'איז. להבדיל. על כל פנים, לאמיר גיין ווייטער. אלא אימא, אה, איז אויב אזוי, איז אויב אזוי קענסטו נישט זיין, איז די תירוץ קענסטו נישט פארענטפערן וועגן פנחס, איז אויב אזוי, אלא אימא דנפלי ליה משדה חרמים. איז ניין, סאו ס'קען זיין אז דא געוויסע זאכן וואס זענען חרם לכהנים, און דאס בלייבט ביי די כהנים אפילו ביי יובל. איז אויב אזוי, פנחס איז דאך א כהן, ער האט באקומען א פעלד פון חרם הכהנים און דארט באערדיגט זיין טאטע, איז ווייטער האסט נישט קיין שום ראיה אז מ'רעדט פון ירושת הבעל, קיין איינע פון די זאכן איז נישט קיין שום ראיה פון גארנישט, איז אויב אזוי רבי ישמעאל'ס ראיות זענען סוף כל סוף נישט אזוי שטארק, גייט מען צוריק צו רבי עקיבא'ס ראיה פון וירש אותה, פון שארו וירש אותה, און דו גייסט דארפן צוקומען צו רבא אדער אביי'ס זקנה חריפה פון לוי פון שארו, נחלת שארו דארט יא, וכו'. מ'וועט ממשיך זיין מארגן. פיין, איינער וויל עס, ארי stop עס please.